Tudoù, penaos e tro ar bed? Laouen bras on adkavout ac'hanoc'h evel bep sadorn vintin. Pegen brav eo pourmen asambles war Bali Breizh, dorn ha dorn, skoaz ouzh skoaz. Bravoc'h e vo warc'hoazh, evel ma lavare. Ba n'ouzon ket. Ba Jean-Luc Roudet, enfin. Ah, mais ya Ouh, Yann-Herle Gourvez ha Thelo Mell a zo ganeomp, dorn ha dorn, skoaz ouzh skoaz ivez marteze. Mael Gwenneg a zeuio da adkavout ac'hanomp tuchantik evit e gronikenn Tabutomp. Hag Melc'hen Lavieg eo a zo bet pedet ganeomp hirio. Evit abadenn diziwezhañ ar c'houlzad, jubennourez war yezh ar sinoù eo ar plac'h yaouank, ur sevenadur hag ur vicher a vo dijoloet asambles a-drugarez dezhi. Telo a gaso ac'hanomp d'ober ur road trip betek Kemenven, bet e oa o welet Didier Dreo, kozh labourioù ha sonerezh a vo ganto. Ha ne c'hellemp ket echuiñ ar c'houlzad hep ur sekred kegin, Ifig a ziskulio da Yann Herle rekipe katev an Orientad. Zenier? Ya. Gant amann e-barzh. Ah, ur bern amann. Mat-tre, va gwelet e vo an dra tuchantik. Deuet eo Melc'hen Lavieg da adkavout ac'hanomp. Degemer mat, Melc'hen, penaos 'mañ kont? Mont a ra. Mont a ra. Daoust hag-eñ e c'hellfer diskoueziomp penaos lavar degemer mat e yezh ar sinoù? Ya. Diskouezit deomp. Oh, bah, n'eo ket, n'eo ket aes. Bah, Ur wech all da welet? N'eo ket aes kennebeut. Degemer mat n'eo ket aes kennebeut. Ok, gwir. Bon, marteze ne oar ket an holl piv eo Melc'hen Lavieg, setu perak oc'h bet wikipedet gant Yann Herle. Wiki, wiki, wikipedet, Melc'hen Lavieg. Ha setu ni asambles gant ur vaouez a oar deus yezh ar re vouzar, yezh ar sinoù, ha prest da rannañ e gouiziegezh ganeomp. N'eo ket aes kompren bed ar re vouzar ha pell emañ Yann deus e gazeg c'hoazh gant filmoù evel hini ar familh Bélier da skouer. Crème que je lui ai prescrite Moi non. J'ai le vagin en feu, des champignons partout. Ça te gêne pas, toi? Je vais t'en faire une bonne poêlée, moi. N'eo ket sur avat en doa plijet ar film d'ar re vouzar p'edo difennourien. Ya, difennerien, rak ur stourm a zo, hag a zo bet a-viskoazh, evit ma vefe degemeret yezh ar sinoù evel ur gwir yezh. Jubennourez eo yezh ar sinoù e Melc'hen, ha stourmerez hi evit ma vefe digoret frank dorioù pep ti, pep bed dezho. Brezhonegerez ha prederiet gant stad hor yezh e Melc'hen ivez. An hevelep plas o deus an div yezh en he c'halon, tost mat. Rak heñvel a-walc'h e seblant bezañ o flanedenn. Adlañs kalon ar Vretoned. Revolioù aet ar re bennoù. Resonerezh gant o c'hoarzhoù. Añfin, pep tra a zo da vezañ gwiriet evel-just. Melc'hen ur gerig diwar-benn ar film ar familh Bélier. Daoust hag ez eus perzhioù mat memes tra 'barzh ar film-se evit lakaat da evit kizidikaat a ved ar re vouzar? Ba, mankout a ra un dra, ur jubennour. Ya. Peogwir benn ar fin e vez gwelet ar plac'h oc'h ober al labour a ra ur jubennour. Neuze n'eus nemet un dra a vank da'm soñj eo marteze 'barzh ar film lakaat ur jubennour evit diskouez ez eus ur vicher àr al labour-se quoi. Setu. Mais perzhioù mat n'eus bet memes tra ar film evit... Ah, mais plijadur am eus bet met o sellet peogwir gwir eo fentus hag traoù gwir a zo memes tra. Enfin, me 'meus meus meus bet ar santimant e oa traoù gwir, ya. Ha dijoloet Michel Sardou ar memes tro. N'eo ket perzh bravañ ar film. Marteze. Hein, Zenier. A-viskoazh oc'h bet desachet gant, gant yezh ar sinoù, Melc'hen? Eh ben, aboe n'ouzon ket pegoulz, peogwir benn ar fin, aboe on bugel, quoi, e on bet entanet gant ar yezh. Hag n'ouzon ket pegoulz eo kroget an traoù, met pezh 'm eus soñj 'm boa graet tresadennoù pa oan bihan-tout, 'm boa kroget d'ober da dresañ sinoù 'm boa dastumet war an tele da'm soñj. Hag em boa dastumet kasedigoù video ivez. Ya. Setu setu un teñzor 'oa quoi, un tammig evidon. Ha pezh zo fentus ivez, em boa graet ar memes tra gant ar brezhoneg ivez. 'M boa kroget da zastum gerioù ha d'ober tresadennoù, 'm boa goulennet gant va zad hag an dud tro-dro. Setu penaos e kroget ha war-lerc'h em eus bet ur chañs da'm soñj. N'ouzon ket penaos eo c'hoarvezet an dra, met pa oan el lise 'm boa graet ar vachelouriezh hag etre mennozhioù all 'm boa bet ar c'hoant dont da vezañ jubennourez e yezh ar sinoù. Hag pezh zo fentus em eus gwelet un den a oa 'barzh ar rasedigoù video-se hag e oa Lors Boussard a oa deuet e-barzh ar gêriadenn lec'h e oan. o chom, quoi. Ha deuet da vezañ ur vignonez deoc'h hag ur genlabourerez. Ya, hag he deus roet an alc'hwez war-lerc'h evit mont war-raok, quoi. Pelec'h ho peus desket ar yezh-se, Melc'hen? Eh ben, an diazezoù 'm eus desket e Paris gant ar gevredigezh Visuel LSF. Setu. Hag an dra-se e oa pad ur staj hir em eus graet e Paris pa oan 18 bloaz, tro-dro. Hag tremenet on, enfin chomet on pad mizoù e Paris e-giz-se 'm eus bet tro ivez da zeskiñ dre soubidigezh un tammig. Hag en ur sellet abadennoù gant IVT, an International Visual Théâtre. Hag war-lerc'h distroet e Breizh em eus desket kentoc'h war an dachenn, quoi, gant an dud, gant ar re vouzar deus ar vro, quoi. Ha setu tamm-ha-tamm em eus peurzesket ar yezh, quoi. Forzh penaos eo kalz gwelloc'h deskiñ ur yezh gant an dud, quoi. Benn ar fin, pezh vez desket gant ar gevredigezh eo kentoc'h ur yezh akademikel em eus quoi. A-raok kenderc'hel da gomz diwar-benn ar yezh-se e vo kontet deomp istor yezh ar sinoù gant Ronan Hirrien. D'escargot porte sur son dos. Implij yezh ar sinoù en ur vagouri gant babigoù a glev mat met a gomzont ket c'hoazh. Un intrudu ral a-walc'h eo. Koulskoude e vefe gouest da babigoù da lavaret o soñj gant jestroù a-raok bezañ desket komz. Evel an dud kentañ war an douar sañset. Evit pezh a sell ouzh an dud vouzar, Platon a ra anv deus ur yezh sinoù kenetrezo er pevare kantved a-raok Jezuz-Krist. Met ne vo kelennet ar yezh-mañ e skolioù nemet er 16vet kantved e Spagn hag en 18vet kantved e Frañs gant an abad Charles Michel de l'Épée. Er c'hantved goude, azalek 1880, eo kaset yezh ar sinoù e-maez ar skol avat. Ur brizh-yezh e vefe, fall evit ar yec'hed hag ar spered. Da vo gortoz 100 vloaz, azalek ar bloavezhioù 1970, evit ma teufe en-dro yezh ar sinoù er skol ha war al leurenn. Je voudrais vous enseigner un signe, ça signifie unir. Emmanuelle Laborie, komedianez vouzar, a c'hounez ur Molière e 1993. Er bloavezh 2005 eo anavezet yezh ar sinoù ez ofisiel e Frañs en ul lezenn war an ampech. Tud vouzar a stourm c'hoazh avat evit ma kreskfe kelennadurezh o yezh. Melc'hen, daoust hag-eñ e ouezomp pet den bouzar a zo o chom e Bro-C'hall da skouer? Ba, n'eus sifroù ofisiel ebet. Diaes-tre da c'houzout en un doare resis peogwir benn ar fin e vez mesklet an dud bouzar hag an dud o deus diaesterioù da glevet, quoi. Ha lavaret vez ar sifroù me 'm eus gwelet e oa kentoc'h 11% deus ar boblañs, quoi, a vefe liammet gant ur gudenn divskouarn, met an dra-se ne dalv netra. Daoust hag-eñ e vez desket barzh ur bern magourioù evel ma 'z eo bet gwelet barzh ar skeudennoù aze? Muioc'h-muiañ gwir e vez gwelet se, met pezh zo iskis benn ar fin, ne vez ket graet kalz an dra-se gant ar vugale bouzar. Pezh zo iskis, non, n'eus ket ur bern skolioù mamm pe skolioù kentañ-derez, a lak yezh ar sinoù evel ur yezh gwir, evel ar skolioù divyezhek e brezhoneg da skouer, pe gant Diwan, n'eus ket ur bern. E peseurt stad emañ ar yezh hiziv an deiz? Me n'on ket sokiologourez neuze gwelet vo, hein, se vo hervez non, n'eus ket ur respont splann, quoi. Peogwir benn ar fin e vez gwelet e cheñch an traoù hag ya, non, ne c'hellan ket respont. Muioc'h-muiañ a dud o teskiñ ar yezh-se? Ya, met benn ar fin peogwir ez eus muioc'h-muiañ a vugale bouzar o deus binviji evit selaou, n'ouzon ket petra c'hoarvezo. Ar c'horf a vez implijet kalz evit komz ar yezh-se hag an dremm a zo a-bouez kenañ ivez, se ivez? Ya, evit ober gant yezh ar sinoù eo ret implij ul lodenn resis deus ar c'horf, neuze amañ, an seurt taolenn eo. Lae ar c'horf? Ya, met ret eo implijout pep tra, quoi. Benn ar fin n'eo ket an dremm hag an daouarn a labour, met tout an endro, quoi, an egor zo tro-dro d'an den. Da petra an diaesañ deskiñ ar sinoù dre eñvor pe daoust hag ez eus moaien din lâret an distagadur peogwir benn ar fin ez eus un afer distagadur ivez? Lakaat pep sin da war lec'h egile a se n'eo ket un dra bennak anat. Ba, pezh a zo digredus gant yezh ar sinoù ez eus tu lavaret meur a ger en un taol. Peogwir benn ar fin a-wechoù ret ijinañ e vije tu lâr ur ger, laka anezhañ en ul lec'h, lâr ur ger all, laka anezhañ ne 'z a ket en-dro er memes mod eget ur yezh dre gomz. Dre gomz e n'eus ket tu lâr ret lâr ur ger hag un eil war-lerc'h, met gant yezh ar sinoù e vez graet an traoù en un doare skeudennek. Da lâret eo, lakaet ur yezh barzhoniel kenañ eo, benn ar fin. Ba ya, hervez, enfin pep yezh en deus un doare da vezañ barzhoniek, met da'm soñj gant yezh ar sinoù ez eus tu, enfin n'eo ket da'm soñj, met Christian Cuxac a zo en deus labouret war an dra-se, a zo linguiste quoi, en deus graet studioù, emañ en deus graet ar studioù kentañ e Bro-C'hall diwar-benn an dra oa ispisial-tre gant yezh ar sinoù quoi. Hirio e liammet neuze o micher gant yezh ar sinoù peogwir ur jubennourez a-raok kenderc'hel da gaozeal e yimp da heul Ronan Hirrien n'eus heuliet ac'hanoc'h war un devezh labour evit gwelet pegen liesseurt eo ar pezh a rit. Bouzar eo Jonathan Mengi. Da zeskiñ bleniañ er c'hentelioù kod ez eo sikouret gant e jubennourez e yezh ar sinoù eus a servij LSF 29. Ur servij a respont da gement goulenn e departamant Penn-ar-Bed evit ma c'hellfe ar re vouzar hag ar re a glev komz asambles pep kumuniezh en e yezh. Donc on doit ralentir parce qu'on risque d'être ébloui par le soleil vu qu'on va sortir du tunnel, donc il vaut mieux ralentir. Voilà, c'est ça. Réponse A et C. Distro en e burev e sell ar jubennourez Maelc'hen Lavieg ouzh Sylvie Thomas, bouzar, war e skramm. Reiñ a ra he mouezh dezhi evit ur bellgomzadenn. Oui, bonjour, je suis interprète en langue des signes française. Une personne sourde souhaite vous contacter, donc je vais traduire en direct la communication téléphonique. Vous êtes d'accord? Merci. Je passe la parole à madame. Avec le matériel donc, qui vient de cette entreprise-là pour les alarmes incendie, je trouve que c'est pas adapté. Goude e tro a jubennourez dre skrid al lizher he deus Sylvie ezhomm da gas. Un ambroug da vuhez sokial a vez kinniget ivez e LSF 29 evit sikour ar re vouzar en o darempredoù gant ar melestradurezhioù da skouer. Rekouret mat eo bet Lionel Pessa gantañ. Ul lodenn vat eus goulennoù jubenniñ ar re vouzar a sell ouzh o yec'hed. Ingal e c'houlenn Marcel Cloître, ur jubennourez da vont gantañ d'an ospital da welet medisin an daoulagad. Va falloir bien fixer la petite lumière verte. Soñj en deus eus ur mare na oa ket c'hoazh eus LSF 29 eizh vloaz zo. A-wechoù n'eo ket trawalc'h ar jubennerezh d'ar re vouzar evit kompren mat, rak ar jubennerezh a chom feal d'ar c'homzoù a neptu. Neuze e teu un hantererez vouzar, Laetitia Morvan, asambles gant ar jubennerez. A drugarez da servij LSF 29, meret gant ar gevredigezh Don Bosco, e c'hell ar re vouzar bezañ mistri war o buhez. Gellet a reont ivez kaout kinnigoù sevenadurel en o yezh pa c'houlenn aozadurioù zo jubenniñ diga LSF 29. Melc'hen liesseurt-kenañ eo ar pezh a rit. N'oc'h ket niverus e Breizh pe e Bro-C'hall oc'h ober ar vicher-se? Non, n'eus ket kalz, gwiri. Daoust hag ez eus moaien lâret ez oc'h kannadez ar re vouzar? Tamm ebet, just war. Al labour jubenniñ a zo ar c'hontrol-mik. N'eo ket komz e plas un den, n'eo ket setu bezañ an hini a gomz evit ar re all, quoi. Ar c'hontrol eo, ar pal a zo digas ar ster an pezh lar an dud, quoi. Hag ben ar fin, da'm soñj e se a blij din e-barzh ar vicher. Peogwir alies-tre e-barzh ar gevredigezh vez kavet tud o deus desket yezh ar sinoù pe forzh penaos ur sell fall a zo war ar re vouzar, neuze e soñj d'an dud n'eo ket gouest da ober an traoù o-unan pe da zisplegañ petra o deus c'hoant. Neuze ben ar fin, pa vez graet al labour-se e c'hell ez eus tu, quoi. Selaou ben ar fin ar re vouzar en un doare eeun. Hag an dra zo pouezus ivez, marteze ne vez ket gwelet se war ar film, met piv n'eus ezhomm deus ur jubennourez? An dud dre vras, an dud a glev hag an dud bouzar. Ar gudenn a zo kentoc'h un afer yezh. N'eo ket un afer bezañ bouzar pe ket, met kaout ur yezhoù disheñvel. Neuze ben ar fin, al labour jubenniñ zo kentoc'h bezañ ur pont, quoi, ur benveg etre daou ved. A chom neptu? A chom neptu, ya. Bez zo penaos e lâret se en deontologiezh resistre zo bet neuze ijinet gant an AFILS, kevredigezh ar jubennourien hag an troerien, hag ret eo bezañ, ret eo kaout un emzalc'h micherel sklaer evit ober al labour mat. Da lâret eo ret setu giz vez gwelet e-barzh ar film derc'hel kevrin micherel, okay. Ret eo bezañ neptu, arabat diskouez petra soñjomp, hag evel just eo ret heuliañ lavarout pep tra ar ster, met ben ar fin pezh a blij din ivez, va labour din-me a zo labourat war pezh a lâr an dud hag an dra-se zo un danvez talvoudus. Memestra pa vez lâret un dra d'un den eo ul lodenn deus un den a vez digaset. Neuze eo ret doujañ deus an dra-se. Ha setu perak eo ret bezañ stummet mat. Ret eo kaout ur stummadur, n'eo ket ar memes stummadur vez graet evit deskiñ ar yezh, yezh ar sinoù, ret eo heuliañ ur stummadur evit bezañ jubennourez a vicher. Hag an dra-se eo ur master micherel. Hag ur eo liesseurt kenañ ar pezh a rit e miz Meurzh tremenet e oa bet aozet ur bourmenadenn koun diwar-benn an amokokadis evit an dud vouzar, bet e oa Ronan Hirrien d'o heul. Ur strollad o vont war roudoù an Amoco. N'entra ispisial da vare koun 40 vloaz ar peñse. Nemet, er c'harr-boutin-mañ, n'eus nemet tud vouzar. Nous allons longer un petit aber, donc on appelle en breton Aberig, qui fait 2 km. Hein, il est moins connu que les trois autres, l'Aberig Dut, l'Aber Brac et l'Aber Benoît. Ar valeadenn zo bet aozet gant kevredigezh e re vouzar Penn-ar-Bed. Tutet zo bet div jubennerez ganto, peadra da dreiñ e yezh ar sinoù displegadennoù ar blenier. Ouzhpenn-se, ez eus ur c'hamera hag ur skramm bras hag a sikour ar re vouzar da welet mat an hini a zo o treiñ. Diouzh ar gevredigezh e ya war wellaat an oberennoù evit ar re vouzar. Neuze gwelet oc'h bet aze o tisplegañ istor an Amoco, enfin o jubenniñ hein, da re vouzar, e ti ar vedisinez ivez tuchantik, sikour unan bennak da dremen kod an hent. Gwelet e vo skeudennoù e-lec'h m'emaoc'h o jubenniñ prezegenn François Hollande pa oa deuet e Brest. Penaos e oa erruet war al leurenn gantañ? Eh ben, goulennet eo bet gant ti-kêr Brest. An dra-se zo mat-tre muioc'h-mui a aozadurioù e-giz-se a ra o deus komprenet e oa reizh degas ar memes titouroù d'an dud bouzar. Neuze aze da skouer peogwir e oa un darvoud pouezus memestra e oa bet goulennet jubenniñ ar brezegenn. Met daoust hag-eñ emañ an dud vouzar 'barzh prederiadennoù ar bolitikerien, gav deoc'h? Da'm soñj tuchantik pa peus goulennet penaos oa stad an traoù da geñver ar yezh, memes tra ez eus cheñchamantoù. Da'm soñj ez eus 'benn ar fin 'pad ur mare eo bet difennet yezh ar sinoù neuze. 'Pad ar mare-se e oa ur seurt mezh kwa war ar yezh. Met tamm-ha-tamm e cheñchet an traoù hag ar re vouzar n'o deus ket aon da lavaret eo un dra anat kwa. Melc'hen gwelet eo bet ac'hanoc'h bremaik o touristañ un tammig e-barzh ar c'harr-boutin, met da skouer un den vouzar ne vije ket n'eo ket gouest lenn panelloù touristel ha mat pell zo? Ba, daoust hag e vefe ken Ur goulenn eo, hein. N'eo ket peogwir ret eo kompren marteze diaes lakaat an dud da gompren an dra-se, met yezh ar sinoù a zo ar yezh a zo an hini naturel kwa. A zo an hini aesañ evit lâr pep tra. Ijin ma vefe graet pep tra dre skrid, ma vefe e brezhoneg pe e galleg e vefe spontus. N'eus ket tu eskemm, n'eus ket tu ober gant ur yezh dre skrid. Evel-just e sikour, evel-just tout an titouroù vez kaset setu e vez skignet e mod-se pe lakaet war panelloù a servij, met n'eo ket ar yezh... Ha plijusoc'h eo kaout ur jubennourez eveldoc'h moarvat o tisplegañ an traoù. Se zo splann. Ne zisplegan ket, treiñ a ran. Treiñ, trugarez. Kendalc'het e vo ar gaoz diouzhtu gant Mael Gwenneg hag a vo degemeret evit e kronikenn Tabutomp. Demat Mael. Melc'hen, mont a ra. Paotred mat jeu? Mat-tre. Lavaret ho peus tuchantik e vije operatet muioc'h-mui ar vugale hag a oa bouzar gant imboudoù emplantennoù, neuze e vo kojet 'benn pemp munut. Ur chifr, memes tra 'm eus kavet, ur bugel war 1000 a vez ganet bouzar bep bloaz e Frañs. Chifroù war Breizh 'm eus ket kavet, siwazh. 80% deus oute evit abegoù genetek, daouel ar ivez benn ar fin. Al lodenn vrasañ deus ar vugale-se a zo ganet diwar kerent hag a glev. Deus hag a vez kemeret hirio ar vugale hag a vouzar evel bugale klañv. Ya. Ha da'm soñj ez eo ar gudenn kentañ peogwir 'benn ar fin e vez gwelet penaos e lâret se ar vouzarded evel un dra grevus. Ne vez ket gwelet se evel ur binvidigezh. Ha dre vras, an dra-se e vez gwelet pep, enfin er gevredigezh dre vras, un den disheñvel a zo n'eo ket digemeret evel ar re all kwa. Neuze da'm soñj eo se a zigas an diaesterioù war-lerc'h en ur vuhez peogwir adalek ar mare e vez roet ur sell fall war un den, ur bugel, e ba dija e cheñch sell ar familh war ar vugale, n'eo ket digemeret evel ar re all, ne vo ket roet ar memes fichañs, ne vo ket roet ar memes chañs. Ha da'm soñj eo se a c'hell cheñch pep tra war-lerc'h kwa. Muioc'h-mui 'vez kinniget neuze operata ar vugale lakaat eo pezh a vez lâret e brezhoneg un emplantenn gokleel. Pezh a zo benn ar fin ur benveg a za pell e-barzh ar penn a vez luget, ha bez eus un tamm gwelet 'vez war ar skeudenn, un tamm a za maez, hag a sikour da glevet petra aze zo ivez un tabut. 1500 emplantenn gokleel a vez lakaet bep bloaz e Frañs. War greskiñ emañ an niver 30 000 er bed a-bezh. Hag evit tud zo, giz ar gevredigezh LSF 29 hon eus klevet, eo un dra fall. Petra eo soñj deoc'h-c'hwi? Me zo sañset bezañ neptu. Ah, e voulez ur wech, Mais tenn a ran va gasketenn neuze hag ar gudenn kentañ da'm soñj eo an dibab. Peogwir adalek ar mare e vez graet un emplantenn evel-se. Ne ve ket roet ar choaz d'ar vugel da... An emplantenn ne jañj ket n'eo ket evel un dra da geñver ar c'horf a sikour ar c'horf da penaos da vezañ yac'h. An dra-se a jañj identelezh d'un den. Neuze, ne lâran ket em eus ar respont, mais pezh a lavaran eo petra reomp, quoi, petra jañcho war-lerc'h, perak ne vez ket digemeret an dud giz main, quoi. Mais kompren a rit e vefe nec'het ar gerent memestra, pe... Ya, mais peogwir eo ur sell fall avec digaset an dud. Hag ez eus un diouer a gelaouiñ etre an dibab diskiez ar sinoù d'ar bugel pe operata an eo. Ya, padal e vije tu... Enfin, me n'ouzon ket, mais... Bez eus tu, me zo un den a glev ha koulskoude e ran gant yezh ar sinoù, neuze perak ne vije ket tu digas yezh ar sinoù memestra d'un den bugel, quoi. Ne gomprenan ket, d'ar vugel. Neuze a-raok kemer un diviz e daou memestra prederia mat. Ya. Michtañs on nous digaset tabut. Mais ya, setu. Trugarez. D'ar ampred gant ar re vouzari, ar re o deus bevet gant se. Evit kompren Lod a den an emplantenn zo ket. Ba, gwelet vo tamm ha tamm, ya. Petra c'hoarvezo, n'ouzon ket. Me 'm eus ket a respont. Bon. Mais ne lavaran ket non... Non, mais bravo tabutal memestra e plas kompren penaos ez an traoù en-dro. Trugarez ma... Ya, tabutet vo marc'hadiet an distro-skol. Mais a dra zur. Hag e pad an an. Mais ya. Matrin. Allez, kenavo. Kenavo. C'hoant on oa lakaet ar gaoz ivez war ar fed ne oar ket an holl dud vouzar lenn. Daoust hag-eñ e c'hellit lavar deomp ur gerig diwar-benn an dra-se? Abaoe tuchantig e gomzan kalz diwar-benn ar re vouzar, padal n'on ket un den bouzar. Neuze, pezh a c'hellan lavarout eo kentoc'h va sell din-me, met da'm soñj eo liammet gant an deskadurezh, peogwir benn ar fin n'eus ket ur bern skolioù a ra gant izersinoù. Enfin, skolioù divyezhek da vat, neuze eo diaes d'ar re vouzar da vont barzh ar yezh dre skrid, quoi. Ya. Neuze e teu diwezhatoc'h ar c'hoant deskiñ lenn hag dont a-benn? N'eus ket da respont diwar-benn an dra-se. Non. Bon, e ba kinnig a ran bremañ neuze mont d'ober anaoudegezh gant ur soner. Ah bon? Ben ya. Mais piv 'ta? Mais ya, ben dit-te da lavaret deomp. E ba ur soner gitar. O chom e Kemeneven, kichen Kemper, Didier Dreo hag a valiez gwelet gant Nolwenn Korbel pe Jo Van Boel da skouer. Setu neuze Road Trip. Didier Dreo. Piv sell ta piv zo ae. Mont a ra? Ma an traoù, telo, hag an ar. Ba matre. E bet deut tre, na. Ah ba merci. Meus ar deut beket amañ gant mekanik. Gant mekanik taol trouz. Matre. Allez. Bon, ba disons da gomz un tammig. Plec'h maman. Ba Kerleon traoñ, ba parz kement vain. N'on ket pell deus Kemper, quoi. N'on ket pell deus Kemper, 10 munut. 10 munut. Ha se zo un ti peus kempennet da unan penn. Set ranket meus nion an nevese meus nion peus a-raok ba kin o c'haou kouz, o c'haou kezek, ga draliachoù partout hag set metra ur metrad loarnez war gant douar, ha va ket ton bekin, an doen va hanter draliet ivez, set meus ranket an drailh. Ah, bremañ echu eo, propre eo, peus muioc'h amzer an tammig evit ar sonerezh, quoi. Alors, war l'air bezañ echu, he, ma c'haou kezek l'air mont brem, meus graet ar c'haou saout ba kichen, set un tammig muioc'h amzer c'hoazh. Matre, hag ar vugale zo braseet? Hag ar vugale tre kreiz evel just ar vugale zo braseet. Hag eo bremañ sonerezh da vat, quoi. Setu. Matre, ba liomp da vel neuze. Ba, non. Didier, te zo soner gitar. Gitar dredan, gitar klasel, gitar folk, ha gitar yar. Gitar yar, matre. Petaer gitar yar. Ar benveg meus chañjet evit penaos cheñch ar son ha kaout ur son a un tammig deus ar sitar mod bro Indez. Ijinet ganit? Ijin ganin, ar pezh meus graet ae, ya me war-lerc'h, me graet la ma meus bet ar soñj, me... Lodal marteze. Lodal matreer. Seniñ a rez alies gant Nolwenn Korbell? Ya, gwir, ya. Ur ganourez brudet mat e Breizh hag a gan e brezhoneg dreist-holl. Hag a gan e brezhoneg. Sonet peus gant Kern, lec'h ma oa Kristen Nicolas. Gwelet vez war ar jiminal Kristen Nicolas o labourat ar c'hoad. Hag hiziv an deiz, petra 'mout oc'h ober? Hiziv an deiz, bon, ba mon krog sevel muzik evit un dra 'meus c'hoant ur bladenn all 'meus c'hoant ober. Giz voilà, a-raok bremañ 'meus muioc'h amzer. Hag set 'meus c'hoant 'meus ban tiretennoù ur bern tonioù. Hag set mon krog kempenn an traoù gar gitar evel-just, gar piano ivez. Ma tra vo mouezhioù, ma tra mo c'hoant da c'houl gant Nolwenn, da Anton, enfin da skrivañ an dra bennaket. Hag penaos e teu an awen lâret peus peus skrivet ur bern tonioù, labouret vez ganit alies en ti-mañ? Amañ. Ya. N'em santout a ran matre evit kompoziñ. Lec'h azezet? Lec'h azezet amañ. Dont a ra mod-se, ha gwir eo peseurt mod. Ha war-lerc'h eo war an urzhiataer, eo war kichen, ha skrivañ a ran evit ar piano, evit, enfin voilà, evit binvioù all ma vez dav. Alies pe bevez zoken e rit al liamm gant ar brezhoneg? Ingal, ma eus sklaer. Kompozet vez, e vez ket klevet ar yezh, hein, ben mor sevel an ton, met ba me fenn eo brezhoneg, ya. Yeah. Klevet a ran an notennoù e brezhoneg. Bon, ma marteze omp da welet ul lec'h all, pe an ti zo bras, memestra. D'an deiz. Tout an doare da Gilles Muzik c'hwi lak ar bladenn war gor. Yeah. Ha sell ta piv zo tigout, Steren. Ah. Matre. O merc'h? Me merc'h, mae. Petra peus sonet a evel ton? Un ton meus aet e-perzh vi Steren, peogwir pa welen la teue brav ar piano ganti, surtout al lusk soniñ a ra karrez. Ha meus graet an ton evit dezhi, ar melodi, ha meus anvet Steren. Penaos peus desket komz brezhoneg? Peseurt meus desket komz brezhoneg? Klevet meus brezhoneg ingal, evit ar wech tout peogwir oan gant e bar familh lec'h va kin brezhoneg, keit van bin va kin brezhoneg. Ha me mamm-gozh hag yen da vel nei alies a-walc'h, ouie ket galleg nei. Set kaoze hir e brezhoneg da zouin ha respont a ren e galleg. Set be ba me skouarn evit ar wech tout. Hag ouzh d'an oad ha me meus keit van bin, hein, mo goul gant me mamm, me brezhoneg zo yezh peseurt mod ne rit ket gar yezh-se ganin. Ha c'hoant pefe deskiñ brezhoneg na lârit din, ha me mo lâr ba ya, just, ya, plij a rafe din. Ha digouezhet d'an oad ar 16-17 vloaz à peu près. Em eus lâret da me mamm, da me zud, da an eontr, d'ar moereb, em eus divizet da Da gaozeal brezhoneg. Brezhoneg blij din, bominapl. Kaozeal brezhoneg am eus n'eo ket memes tra tamm ebet evit galleg. Cheñch a ra tout, cheñch a ra liv, cheñch a ra an imor, cheñch a ra ar mod da lâr. Wechoù gaen me sad, n'eo ket kasalius met gwelloc'h eo lâr an traoù met ha pa eo ar brezhoneg, eo an traoù plaen, aes ha brav ha flour. Padal vez ket penaos santet, veze ket santet memes tra gant ar galleg. Set pasel on biv o bern traoù gant ar galleg, kaozeal kin galleg gant me zud. Ha ba zo bet cheñchet ar yezh, pa zo bet kaozeal kin brezhoneg, 'meus dijoloet tud nevez. Ur blijadur atav klevout ac'hanout o seniñ, Didier. Trugarez vras, Telo, da vezañ deuet beket amañ. Ur blijadur ebet. Ha lâr kenavo da sterenn ivez. Ya, lâring! Kenavo, kenavo, da hentañ. Setu mall zo warnomp e teufe maez pladenn nevez Didier Dreo, pegoulz gwelet e vo. Ha dioc'h da c'hoût e vo Didier Dreo ha Nolwenn Korbell da c'hentañ viz Gouere e Binig gant Yowan Bouel a-hed an hañv ivez, hag ivez gant un daouad lec'h ma son rock bloavezhioù 70. Melc'hed, alies e vez sañset e vez raksoñjet n'eus ket tu selaou sonerezh gant an dud vouzar. Gwir eo an dra-se? Ba ya. Mais bez zo doareoù all, puis bez zo alies e vez gwelet tud bouzar memestra e sonadegoù zo. Ah ya, mais peogwir e vez santet al lusk. Ya, dre krenadennoù. Ya. Bez eus ur sac'h, Hag lod anezho a glev traoù zo, mais n'on ket bouzar, n'ouzon ket petra glevont. Bez zo ur sac'h a zo bet ar sub-pack, a lec'h ma vez kaset krenadennoù gant trouzioù bout ar sonerezh, hag e vez implijet ivez kalzik ar gouloù. De seurt traoù a zo mat, d'ho soñj? Ba, ret e vefe goulenn gant ar re vouzar, mais klevet 'meus, enfin klevet 'meus, gwelet 'meus e vez implijet gant lod anezho. Mais marteze e vefe zo un doare all hag a zo gwelloc'h e lakaat jubennourerien war al leurenn. Aze n'eo ket al labour jubenniñ. Nann. Aze ul labour arzel kentoc'h. Peogwir e red ba, penaos treiñ ar ster, mais gant un dra ouzhpenn, da lâret eo heuliañ al lusk, ober c'hoarioù ger, lakaat barzhoniezh, n'eo ket ar memes labour. C'est ar chansing e vez graet deus an dra? Ya. Plijusoc'h eo, un tamm? Ba, me blij din kalz, pure, mais benn ar fin e ran ur wech an amzer el labour peogwir e vez graet da skouer ma bet tro da dreiñ filmoù zo hag e-barzh e oa kanaouennoù e-barzh an iliz ivez a-wechoù met se n'eo ket sañset bezañ labour ur jubennour. Non. Mais peogwir e blij din a-wechoù e ran quoi. Hag em eus bet tro ivez da dreiñ ur ganaouenn kanet gant va zad e brezhoneg kroget eo e-giz-se benn ar fin. Ba just a-walc'h ur ganaouenn gant skrivet gant Kristen Nicolas Fernando. Eus soñj deus ar mare-se. Ya. Hag a-wechoù en ur riboulad ivez gant ar re vouzar e vez graet ur c'helc'h bras hag e vez kanet asambles, pe evit ar vanifestadegoù e vez kanet asambles. Evit diskouez ar yezh, quoi. Evit diskouez eo fier an dud da gaout ar yezh-mañ. Emañ bremañ o vont da selaou kan-ha-diskan gant brezhoneg ha yezh ar sinoù, setu an daouad Klev. Txirarlakta, txiranamanen, dam dan davan, an eur ben. Achetu mi weit je wechetu tapet nur duignel, pechon duignel, pwedi buat bider gwallet am bwe karget. Peutrarem nigatizi war un antir du sen perche car peutrarem ni gijivine un antir du sen kroge txirelart txirenamenen dam den davan an eur bosu ben a txirelart txirenamenen dam den davan an eur bosu ben. Klevet ho poa kaoz eus an daouad-se, Klev, daoust hag-eñ ez eus ur yezh ar sinoù e brezhoneg? N'eo ket liammet yezh ar sinoù deus ar vro, kentoc'h deus istor ar re vouzar. Da lavaret eo oa kentoc'h liammet gant ar skolioù. Neuze n'eus roud ebet peogwir n'eus ket tu skrivañ ar yezh, met klevet 'm eus kaoz eo e veze implijet ha bremañ c'hoazh ez eus e vez kavet sinoù a vez implijet nemet e Breizh pe e skolioù lec'h oa tud bouzar e Breizh. Daoust hag-eñ eo ar memes yezh a vez komzet gant ar re gozh ha gant ar re yaouank? Ket, evel an holl yezhoù eo. Diforc'hioù a zo peogwir bev eo ar yezh, cheñch a ra hervez al lec'h, hervez an amzer, hervez enfin an amzer o tremen. Ur skouer a c'hellit reiñ? Ur skouer fetis? Skouer, eh ben, a-raok e raen 11 evel-se, ha gant e Brest e vez graet kentoc'h 11 evel-se. Ah ya. Hag n'eus ket pell zo 'm eus gwelet ivez kan evel-se ha me ra kan evel-se quoi. Ah ya. Neuze un dra liammet gant ar sifroù. Le rannyezh, ouais. Mais bez eus traoù all, mais ben ar fin, pezh zo fentus, vraiment n'en em rentan ket kont peogwir desket 'm eus ur yezh an diazez e Pariz ha war-lerc'h em eus pleustret gant an dud e Breizh. Neuze n'em eus ket merzet marteze an diforc'hioù bras a oa. E miz Mae tremenet e oa ar Redadeg 2018, bet e oa Ronan Hirrien da filmañ Kilometr ar re vouzar. Strollad tud vouzar Penn-ar-Bed en doa prenet 2 gilometr er Redadeg evit ar brezhoneg er bloaz-mañ. Redet o deus gant o banniel, en-dorn treset warnañ da zivenn o yezh. Da skipailh ar re vouzar da vezañ deuet ganeomp. Hag emañ. Just a-walc'h. Abaoe 2016 on oa bet c'hoant kemer perzh ar Redadeg hag ar bloaz-mañ 'neus divizet redek gant an dud evit diskouez ez eus ivez eus yezh ar sinoù evit stourmañ gant ar brezhonegourien hag setu Ezhomm hon eus ni ivez souten gant ar brezhonegerien evit lakaat ar stourm da vont war-raok, evit lakaat yezh ar sinoù da vezañ implijet pep lec'h. Sañset e vez aze zo kalz darempredoù etre ar brezhoneg, ar brezhonegerien, ha yezh ar sinoù. Abaoe pell zo emañ an afer giz-se? N'ouzon ket abaoe pegoulz eo kroget, me war ma hent 'm eus bet tro quoi da ober liammoù etre an daou ved-se. Hag da'm soñj eo splannoc'h an doare da zegemer an dud bouzar gant ar vrezhonegerien peogwir o deus ar memes stourm hag ar memes liamm gant ar yezh quoi. N'o deus ket c'hoant koll anezhi, n'o deus ket c'hoant ne vefe ket roet ur plas gwir. E daoust hag-eñ e Bro-C'hall da skouer e neus ar yezh ar sinoù ur statud? Ya, gant al lezenn zo bet e 2005 eo bet anavezet ar yezh quoi. Neuze Ofisielet eo bet an traoù. Ya, en ur mod. Bez zo deus banniel ar re vouzar. Komzet ho peus bremaik deus un identelezh, deus hag ez eus moaien lâret ez eus pobl ar re vouzar. Evidon, me ya. Pa me deus pezh a welan, ya. Splann eo. Bet 'm eus bet tro da ober anaoudegezh gant tud bouzar e Bro-Mali, e Bro-Laos, Hag em eus kavet e oa aesoc'h da vont e darempred ganto peogwir em boa yezh ar sinoù. Ret eo lavaret memestra etre ar yezhoù ar sinoù zo tro-dro d'ar bed ez eus diforc'hioù evel-just, met ar memes doare da frammañ an traoù gant ur spered skeudennek o deus. Neuze em eus bet tro da gaozeal diwar-benn stad an traoù hag em eus komprenet quoi, e oa evel breudeur, quoi, breudeur ha c'hoarezed. Ret eo deomp lakaat ar gaoz war festival sinema Douarnenez hag a zegemer an dud vouzar abaoe un dek vloaz bennak. Petra a vez graet a-ratozh-kaer evit degemer anezho? Petra a vez graet evito e-pad ar festival-se? Da gentañ tout pezh zo dreistordinal gant gwell ar filmoù ne vez ket graet an traoù evit ar re vouzar met gant ar re vouzar. An dra-se ne vez ket gwelet nep lec'h. Me 'm eus ket gwelet ur gouel all a ra emo-se. E penn-kentañ evel-just e veze graet ul lodenn nemetken e yezh ar sinoù. E veze troet tabutoù zo hag e veze oa bet lakaet istitloù evit filmoù zo. Met 'benn ar fin kresket eo an traoù hag ar re vouzar. A oa ken dedennet gant an dra-se o doa c'hoant kemer perzh ivez, quoi. Ya, just, ya. Ha setu pezh zo cheñchet kalz eo bet divizet gant Gouel ar Filmoù reiñ ur plas setu bez zo bet da gentañ ur strollad jubennourien a-youl vat evit ma vefe dieub, quoi, digor da vat ar gouel pad muioc'h eget ur sunvezh ez eus jubennourien o treiñ pep tra lec'h eus ezhomm. Met marteze eo bet digoret un hent evit ar gouelioù all ivez gant Douarnenez. Ya, met ret eo kaout ar memes spered hag me zo ganet e Douarnenez hag e c'hellan lâret deoc'h e ret memes tra bezañ penn-kalet evit dont a-benn d'ober an dra-se. Mais ez eus tu, ur skouer eo. Setu, ur skouer brav. Ya. Emañ bremañ vont da selaou ur gerig a zo bet lavaret deomp diwar ho penn gant ur vignonez deoc'h. Penaos 'm eus graet anaoudegezh gant Melc'hen a ze oa dija pell zo, 2003, pa oamp-ni studierezed e brezhoneg e Keryann. Hag ur wech 'm boa klevet he mouezh dezhi, ni zo vont da vezañ mignoned, me zo keizur. Ha gwir e oa. Riboulet hon eus asambles evel-just. Plijadur hon eus bet, soñj 'm eus ur wech, dañset hon eus ar gavotenn tro-dro un tan e Chapel-Newe. Ha se oa ur mennozh brav-kenañ. Met ren pa ra traoù, e ra traoù betek fin. Hag penn kalet un tamm, met evit e labour eo mat. Hag barzh e vuhez memes tra. Pa krog un dra, mont a ra betek penn. Ha se a blij din kalz. Me 'm eus un dra da lâr dit, Melc'hen. Ha displegit deomp, petra 'neus lavaret aer fin? Ba, un doare, e zoare dezhi da lâr e plij dit kalz, quoi. Bon, souezhet oc'h o welet Katell hirio? Ya, lavarout a ra hor penn-kalet. Daoust hag-eñ emañ ar wirionez ganti? Ya, mais en un doare dous, ne vez ket gwelet. Ne vez ket gwelet. Ne vez ket gwelet, mais mont a rit betek penn an traoù memestra. Ya, peogwir ba, evel pezh zo c'hoarvezet 'benn ar fin deuet on a-benn da... Setu memestra, pa welan ar skeudennoù-se, soñjan deuet on a-benn, mais n'eo ket bet aes, quoi. An hent a zo bet un tammig troidellus? Ben, 'meus ket choazet un hent simpl ivez. Hag marteze em boa ezhomm deus yezh ar sinoù evit se, evit mont war-raok, quoi. Mais gwir eo lavaret ho peus deomp e oa ar mennozh-se barzh ho penn abaoe ma'z oar bugel. Hag hirio hor jubennourez war yezh ar sinoù. Ya, met pezh zo fentus benn ar fin, ne ouien ket ar mare-se e oa un dra a oa ennon, met ne 'm boa ket komprenet perak e oan entanet, quoi. Ha memestra em bije c'hoant da lâret un dra. Eh ben, benn ar fin eo liammet an div yezh, yezh ar sinoù hag ar brezhoneg, peogwir n'ouzo ket, entanet e oan gant an div. Hag war ma hent, a-wechoù oan kollet, neuze ez aen war-zu ar brezhoneg, a-wechoù war-zu ar yezh ar sinoù. Ha setu aet on war-raok evel ma 'mije div c'har, quoi. Ha bremañ, eh ben, e ran an daou asambles. Enfin, digredus eo evidon-me o brest. Ya. Da gourc'hemennoù. Emañ bremañ o vont da cheñch kaoz ha da geginañ gant Sekred Kegin. Deomp dezhi. Ata tudoù, e Gwidel emaomp er Mor-Bihan, met kichen ar mor bras. Hag emgav em eus gant Ifig, ur c'hampeon. Met kampeon war betra? An dra vo gwelet diouzhtu. Allez, deomp dezhi. Ata Ifig, penaos eo an traoù? Salut, mont a ra? Ya, prest da geginañ? Ah ya, diouzhtu. Petra vo graet ganeomp? Ur c'hadev breton. Ah, bet deomp dezhi. Ya, deomp. Degemer mat. Ifig, graet vo ar c'hatev breton, met n'on ket deuet da welet forzh piv. C'hwi zo kampeon ar bed 2014 ar c'hatev breton. Met ar c'hatev breton n'eo ket an anv gwir. Ah non, an anv gwir a zo an Oriantad. Ah ya, se zo ur gwastell deus bro an Oriant, deus Port-Loeiz. Deus Port-Loeiz. Alors, an istor a zo iskis a-walc'h. Sañset e vije deuet ar c'hatev breton deus ur paotr deus Bro-Suis. Ya, ur paotr dimezet gant ur plac'h deus Porzh-Loeiz, e zo baraer. Hag en deus kinniget an dra-se, e penaos e diskouezadeg e... Bedel e Paris. E 1860, 63, war eus klevet. Un tamm mat amzer zo dija. Ya, war-dro. Petra ya d'ober ar c'hatev? Bleud. Bleud da gentañ. Bleud da gentañ. Sukr. Ha goude-se ret eo lakaat an amann hag ar vioù, ar melen vioù. Ar melen nemetken. Gant petra vo kroget, Ifig? Ah, ret eo lakaat meskañ ar bleud hag ar sukr. Ah bah deomp dezhi. Ret eo lakaat an amann, met tamm-ha-tamm. N'eo ket ret meskañ re. Setu. An toaz a rank bezañ graet un devezh a-raok bezañ poazhet. An toaz a zo disheñvel-tre goude un devezh. Lakaet e vez er frigo? Ah, non. Un diavez? Un diavez, se zo mat. Ha gant al loa neuze e vez la setu plen benn ar fin. Ya. Evel-se. Brav eo dija. Prest eo da vont barzh ar forn. Barzh ar forn. War-dro 180 degrez e-pad un eurvezh. E-pad un eurvezh. Ar c'hatev a vez drebet da vihanañ tri devezh goude bezañ bet poazhet. Se D'ar vihanañ. Aze eo kontant memes tra gant hennezh. Ya. Hennezh a c'hellfe bezañ priziet evit ar gentrevadeg. Remet hon eus ar c'hatav kampeon. Bon, allez, trugarez deoc'h, ha kenavo, a-hed da tro. Trugarez Fik, trugarez Claudine. E-pad ma yaouankiz, me oa o chom e Paris gant ma zud. Ma zad oa Robert ar Gwastell bep sizhun, bep sul. Hag aet an hañv e vo kinniget deoc'h sellet hag adsellet rekipeoù kegin pe sekrejoù kegin Yann Herle. E pelec'h 'ta mont da zañsal ha da ebatiñ, setu deiziataer Telo. D'an dri a viz Gouere e vo gwelet e Sant-Maloù ar c'haner israelian Asaf Avidan. Deuet eo meur a wech dija da ganañ e Breizh, met an taol-mañ e vo er vro evit kinnig un abadenn nevez, lec'h ma vo e-unan-penn. Anvet eo Solo. Allez, setu kroget an hañv hag ar riboul, d'ar c'hwec'h, seizh hag eizh a viz Gouere e vo dalc'het brasañ festival elektro ar vro, koste Brest. Ar festival Astropolis eo evel-just. Pedet zo bet ur bern DJ-où evel Mab-Den pe c'hoazh Laurent Garnier. Melc'hen lakaet eo bet kalz ar gaoz war ho micher, met ezel a youl-vat oc'h ivez er gevredigezh Afelis. Peseurt raktresoù a youl-vat a zo war ar stern? Gant an Afilz, kevredigezh ar jubenourien hag an droerien, e vez graet a bep seurt traoù evit lakaat ar vicher da vezañ anavezet. Hag da skouer, e fin miz Gwengolo vo dervezh an dud bouzar tro-dro d'ar bed. Neuze e vo graet un dra ivez diwar-benn ar micherioù, da lâret eo intermédiatrice, jubennour ha troer. Dra-se vo graet gant ar skipailh sañset, skipailh an Afils. Hag emaoc'h o labourat war an dra-se? Ya. Matre. E, ya. Ar sizhun a zeu, e vez met Naoned e Kambonano betek fin an hañv, e kaji. Ya. Evit kinnig? Evit kinnig abadennoù, hein, evel-just, hag ar pep gwellañ, pep saourusañ deus ar pezh zo bet ar bloaz-mañ e-barzh Bali Breizh. Oh, dispar! Met evit sellet hag adsellet an abadennoù, evel-just, ez eus France Tri Breizh Pig FR hag ar jadenn YouTube. Setu trugarez vras Melc'hen da vezañ deuet ouzh taol Bali Breizh, komprenet hon eus ur bern traoù, desket hon eus ur bern traoù. Ur blijadur ebet, ha kimiadiñ a reomp gant ar re vouzar adarre. Ya, met lâret ho peus bremañ e oa tomm ho kalon ouzh ar yezh ar sinoù evel-just, met ivez deus ar brezhoneg. Eh ben sellomp klip ar redadeg kinniget e yezh ar sinoù hag e brezhoneg. Kenavo! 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 Setu miz me daou vitrifer Ar redadeg betek an tren Lañset en-dro an abadenn Ur pezh raktres da gas da benn War an nor da war ar maez don Reiñ da yezhoù Breizh en dazont E-pad re bell int bet amvouget Vin ket laosket da vont da get Deus da Fregoz eus a vro Gus da Richard da da dro Mileiz gant gwech pep hello Koz a yaouank da zisano War zaou war hor yezh Tont da pouez mouezh war ar pavez Kasomp an testuel ar vrec'h Betek an trec'h Gwriziennet penneveadeg Yezhoù Breizh ennomp diwanet Keit vezer entanet ganto An holl c'hell distag anezho Tarzhoù mouezh er gwenojennoù Strak ar gerioù en holl estrejoù Poent eo herzel karreg an Ankou Tapomp e blas war an henchoù Deus da Vreizh eus a vro Gus da Richard da da dro 1800 gwech pep hello Koz a yaouank da zisano War zaou e kas war raok hor yezh Taol da pouez mouezh war ar pavez Kasomp an testuel ar vrec'h Betek an trec'h Na pa vezer skuizh ganti Kollet ar youl, kollet ar spi Birvit ar rederien ruzet Adlañs kalon ar Vretoned Revolioù aet ar ribennoù Resonerezh gant c'hoarzhoù Tud kar ha mignoned o redek Plijadur vras karet ha dek Deus da frikoz a hej a vro Gwiz da disal ha tap da dro 1800 gwech bep hello Koz a yaouank a ziskano War zaou e kas war raok hor yezh Taol da pouez mouezh war ar pavez Kasomp an testu.